Tere päevast, minu nimi on Allar Veelma ja selles videotunnis ma üritan nüüd teile näidata seda, et mis on siis GeoGebra 4.4 ja mille poolest ta oluliselt erineb siis varasematest versioonidest. Kui me nüüd töölaualt, noh, mul on siin hästi palju ikoone, aga see pole iseenesest tähtis, käivitame GeoGebra, siis tekib meil selline pilt. Nii et, kui ma nüüd näitan veel korra, lihtsalt siin üks asja oli juba vahepeal ära kadunud selle liigutamisega, nii et näete, panen GeoGebra tööle. Ja tuleb ka siis selline asja, et algebra ja graafika, põhiline geomeetria, tabel ja graafika ja siis kas ja graafika. Nii et see on siis meil siin mõni asi on uus võrreldes eelmisega ja mõned asjad on samad, aga sellist pilti meil alati siis ka varem ei tekkinud. Ja vaataks nüüd rahulikult üle siis menüüd ja nuppuread, et mis seal siis on ja mida siis ei ole. Kõigepealt alustame siis sellega, et vaatame siis, mis on file menüüs. Näete, ega midagi uut ei ole. Lise uus aken. Uus. No see annab seda, et kui ma olen siin midagi nüüd kusagil teinud. Noh, näiteks olen siin mingi teksti kirjutanud. Ja panen nüüd siis lihtsalt fail ja uus, siis ma näete, neid muutus ei salvesta, nii et ära salvesta ja saan lihtsalt uue töölehe endale, nii et see vana nüüd kadus loomulikult siis ära. Aga vaatame edasi, ava nüüd on, see on tavaline asi, et lihtsalt saab siis olemas olevad GGB failid, ehk siis GeoGebra failid avada ja mingit probleeme eriti nagu ei teki. Aga uus asi tõenäoliselt, mida te ei ole võibolla näinud, on see siis, et avamine GeoGebra tuubist. Sellega me tegeleme eraldi ja ma praegu siin ei hakka kohe seda seletama, sellepärast, et see on meil eraldi teema. Nii, nüüd hiljutine täpselt kui näiteks Microsoft Wordi korral, et need, mida te tegite siin hiljaaegu. Ja noh, siin võib siis mõne ka lahti teha, aga juhul kui need on nüüd ära paigutatud teise kohta, siis me ei saa nüüd avada, nii et ärme neid praegu näpisin. Nii, salvesta ja... Noh, näete, siin serverida meil siis siin vanu asju ja pannakse failile nimi ja laiendiks on siis näete GGB, ehk siis see GeoGebra fail. Ja ega meil teise võimaluse salvestamiseks eriti ei ole ka. Nii et loobu. Me ei salvesta ikka midagi, meil pole midagi takka veel tehtud. Nüüd jagamine, vaat see on ka nüüd uus asi, et mida see jagamine siis tähendab. Ja kuna meil on hetkel tühi tööleht, aga näete, valmistumine üles laadimiseks tähendab seda, et nüüd tahetakse kuhugi laadida ja nüüd läheme siis näete sellisesse kohta, millest ma natuke siin mõni minut tagasi rääkisin, see GeoGebra Cube. Ja üldiselt on siis loogika nüüd selles, et kui me teeme ühe töölehe ja tahame seda HTML-failina ehk siis veebilehena salvestada, siis me seda enam vanal viisil teha ei saa, nagu me siin varasemate versioonidega saime. Vaid peame tegema siis niiviisi, et laeme siis siia GeoGebra Tube'i üles ja pärast saame siis selle sealt alla laadida, nii et selline ümber nurgas asi siin käib. Aga seda ei saa ka päris niimoodi teha, et me kohe hakkame üles laadima, vaid me peame siis üldiselt tegema sellise asja, et me peame ennast siis kasutajaks registreerima. Ja kui me oleme juba kasutajad, siis me loomulikult logime sisse ja saame siis seda teha, nii et jätame selle praegu natukene jällegi hilisemaks selles mõttes, et ma näitan, kuidas saab sellest registreerida ja mis siis selleks teha tuleb, et midagi väga keerulist iseenesest siin siis ei ole. Nüüd läheme siis tagasi, nii et näete, siit meil on midagi teha ei saa hetkel. Vähemalt siin laadimise koha pealt kindlasti mitte. Ja nüüd eksportimine, see tähendab siis seda, et kui mul on mingi asi valmis, ma tahaks nagu midagi sellest teha. Nüüd see ongi see dünaamiline veebileht, ehk siis see HTML-leht. Ja vaadake, sellega nüüd ongi sama lugu, näete, et ma võin panna küll siia, tule pealkirja, tekst enne konstruktsiooni, tekst pärast konstruktsiooni, kuid ma pean ta üles laadima siis GeoGebra Tube'i, nii et täpselt selles juttu oli. Et enne varasemate versioonidega oli nii, et panite pealkirja ära ja tegite siia siis kas kirjutasite midagi või kirjutanud, suurt vahet ei olnud ja saite lihtsalt oma arvutis salvestada, siis pärast kuhugi siis mõnda serverisse üles riputada, nüüd seda võimalus kahjuks ei ole.
nii et see muidugi minu meelest muudab asja natukene nagu kehvemaks. Nüüd edasi, nii et on võimalusi veel teha, näete siis pilt, edasi siis animeeritud kihv, see on omaette teema, see on küll nimeeritud, aga peab olema animeeritud, ehk siis liikuv pilt. Edasi, mida meil võib sageli tarvis minna, on siis graafika vaade lõike puhk, mis see tähendab seda, et kui ma nüüd siia vajutaks, siis peaks tekima nüüd selline asi, et arvuti jätab meelde siis kogu selle loo, mis siis siin oli. Ja me võime siis selle Wordi dokumenti panna või siis kuhu igaks. Ja? Nii, edasi printi eelvaade, see tähendab nüüd seda, et kui ma tahaks seda lugusid nüüd välja trükkida, et siis ma ilmselt vaatan enne üle, et kas mul kõik sobib või midagi muuda on. Praegusel juhul näete, on mul siis graafika vaade siin ja näete, siin pakub välja ka siis, et talle võib panna siis pealkirja. Noh, näiteks pealkirja võib olla siis proovitöö. Näete, tuligi siia siis see proovitöö. Autor, noh, panet oma nime näiteks siia siis, et mina kirjutan siia siis Allar Veelma. Kuupäev on siis täna 20. august, selle A tähe võiks panna siis viidakuse mõttes aga väikese ja nüüd on see valmistatud nii 20. august. Ja näete siis on autor, siin on siis skaala paigas ja skaala on sentimeetrites, aga ma ei pea seda 1-1 jätma, võin panna ka 2-1 näiteks või 1-2. Kuidas ma ka see ei sooviks seda, siis näete nüüd läks siis niimoodi, et näete 1-2. Noh, loomulikult läks ta väiksemaks ja kui ma panen näiteks 1-4. Siis muidugi näete, nüüd juhtus paha lugu, et mul üks osa pildist jääb nähtavaks, aga üle kaob kõik ära kogu nurga taha, nii et see lugu selliseks mu jama. Aga 1-2 on täiesti selline mõistlik. Saab päris suure pildi teha, kui, aga tasub alati üle vaadata, et kuidas siis välja näeb. Et kas siia pannakse see teksti juurde või panda, see on teie enda valida. Aga võite võtta ka algebra vaate, see tähendab seda, et siis sel juhul näete siin mitte midagi, meil ei ole algebra vaate meil tühi, järelikult aga siia tühi. Loomulikult, ja kui kõik vaated, siis näete, peaks tulema nüüd siia siis selline asi, et ma olen siis nüüd siia 1-1. Ja vaatame, mis see meil annab, siis näete, praegu tekis ainult siis pealkiri, kuna meil mitte midagi tehtud ei ole, nii et siis näete. Esimesel leheküljel on meil siin selline asi ja näete, siis teisel leheküljel on meil siis see koordinaatelestik, mis on siis see graafika vaade. Ja rohkem meil midagi siin ei ole, nii et näete, saab panna meil muidugi vertikaal paigutuse, tähendab siis seda, et me võtame näete teistpidi lehe ette. Ja protsendid, nii et siis näete, kas siis 50% või siis 10%, noh, see praegu ta lihtsalt näitab seda, see trükki, mis küll ei mõjuta. Nii et see oli siis fail menü. Edasi, redigeerimise menüüs tegelikult on kõik asjad samad, mis olid enne, ainult ma teen nüüd mingisuguse kujundi siia ikkagi, et mul oleks vähemalt midagi olemas, et mul oleks päris tühi graafika vaade. Ja kui ma lähen nüüd siia redigeerimisse, vaadake, näete, siis võta tagasi. Noh, ma võin selle pildis tagasi võtta, no, aga ei tee seda. Kopeerida on võimalik seda ja see kopeerimine, näete, tähendab siis seda, et nüüd võtsin nagu siis lõike puhvisse ja kui ma nüüd paigutan kusagil Ctrl V, näete, siis ma saan täpselt sama asja, niimoodi siin paigutada V-korda. Et seda võib mõningatel juhtul vaja minna, nii et mul on nüüd kaks täpselt ühelugus pilti. Siin on siis kaks tasapinda tehtud. Nii et jätke meelde siis, et sellise kopeeriga siis saab teha. No kleebi on näete Ctrl C ja Ctrl V, need on tuttaval asjad, eks ole. Edasi graafika vaade lõike pohjus, seda me ka korra rääkisime, lisa pilt. Siia muide te võite nüüd panna siis kas pildi lõikepuhvrist või siis võtate faili. See on fail tähendab seda, et te võtate näiteks mingi pildi. Aga see on jällegi üks teema, mida me siis eraldi käsitleme. Nüüd hästi oluline koht on omadused. Ja omaduste juures, kui me siia vajutame, näete kõigepealt siis need asjad, mis meil siin
hetkel siis graafika vaates on, meil on kõik need tehtud seal nagu aktiivseks, et ma võin siia siis korra kusagil teha kiire kõik lõpsu, et ma võtan selle aktiivsest maha ja lähen siis tagasi omaduste juurde. Nii, omadused. Nii et siit saab vaadake valida siis tähiseid. Kas näitan objekti või näitan, ma lähen kutsun korraks seda teemale. Näete, mul on punkt A siin tähis A näitan objekti. Ja kui ma niimoodi ta kaob mul ära, siis loomulikult ma ei pea tulema siia omaduste juurde, ma võin selle sama nii-öelda ära kaotamise tekitada ka siit. Näed, vajutan siia selle nuppu peale iirega ja kaab ja tuleb, eks ole. Edasi, tähise valimisel saab valida siis näete tähise väärtus, tähis, väärtuse pealdis. Et see sõltub siis sellest, millisest pilti me parasti tahame, kas me tahame tähte siia, me tahame arvu. No arvuks on loomulikult hetkel siis koordinaadid, tahame mõlemat või tahame pealdis, aga pealdist meil hetkel ei ole näete, meil on tühitsi. Et siia jääb siis mingisuguse kas siis märksõna kirjutada või mida iganes. Nüüd edasi värv. Värv tähendab siis seda, et me võime seda objekti siis siin värvida. Ma ei tahtnud, et oleks on sinine, et tegin puru. Stiil. Punkti stiil, punkti suurus. Näete, punkti stiili saab valida erinevaid punkti kujusid. Noh, need küll ei ole nagu enam eriti punktid, eks ole, näete siin kolmnurgad ja ruudud ja ristid ja ma ei tea, mis on veel siis on. Aga, noh, võtame sees tühja näiteks, sees tühi selline. Ja kui ma nüüd seda suurust muudan, vaadake, mis juhtub, ma ütlen, see juhtub selline asja, et see junn, mis siin on, siis läheb ka päris suureks. Näete, tekib selline punkt siis, jah. Et seda võib mõnikord tarvis minna, kui tahate midagi ekraanil näidata seal klassis, aga üldselt, ütleme, kui tahate nüüd seda pilti kopeerida kuhugi, siis muidugi ta sarnast asjamaks seda. Et see on liiga suur. Aga olgu, nii. Nii et kui me nüüd läheme tagasi omaduste juurde, siis me jõudsime selle koha peale. Algebra tähendab seda, et jällegi ristkoordinaadid ja kuidas see muutumine siin ei ole mõtet hakata praegu pikalt jutustama. Lisavõimalusi me praegu kasuta ja skriptimist siis ka mitte. Nii et see oli siis siin. Nüüd graafika vaatel me saame siin teljestiku paika panna, et millest milleni. Kas üks ühele või siis mingi teine proportsioon, kas näitab telgi, teil on nagu näha. Edasi on see paks. Paks tähendab nüüd seda, et teljed tulevad nüüd võrreldes teiste joontega paksema. Ja saab valida telgede värvi. No, ma tahan näiteks, et mul oleksid siin, ma just öeldan, rohelised teljed. Ma võin seda teha vabalt, keegi keela. Võidugi, kui tahate ekraanil näidata klassis, siis ei soovita, et joonete paistavad sealt välja. Ja joone stiil ehk see õigemine küll see, et kuidas see telg lõpeb, kas siis see nool pole üldse, on selline, et on selline paksem nool ameerikaliku stiilis, nii nagu Ameerika õpikutes on nooled mõlemale poolest, ja nad vist ilmselt ei tea, kuhu peab minema, paneb igaks juhus mõlemale poole ja paks nool mõlemale poole. Nii, ja kui nüüd on väga suur soov muuta tausta värvi, siis seda näete, siit omadust alt saab siis teha. Ja nüüd muudame näiteks tausta värvi, oletame näiteks, et tumesiniseks. Aga no, saate ise kadu väga hästi, et kui te sellist pilt läintate lastele klassis, et siis nad ei saa sealt loomulikult lahvivad mitte midagi aru, et ilmselt me siis sellist värvi ei kasuta, aga mõnikord on hea, noh, ütleme see kollane liiga ergas, aga ta ei ole ka hea, aga seda võib juba siis ise katsuda proovida, et millised variantid teile sobivad või siis ei pane üldse mingisugust. Mina tavaliselt ei pane mingit värvi sellepärast, et see värv ka pidem segama, kui ta abi on, aga ta on mõningat üleselt juures võitas muidugi abi on. Edasi, vormingu koha pealt nüüd näete sisendriba näete on siis siin all, eks ole, näete näitab ära käskude nimekirja, näitab ka, kui me tahame tööriistariba, et millised on siis tööriistad meil siin näete. Edasi,
näita abi, vaata nüüd tuli siis siia see tekst ka, et siis mis siis juhtub. Ma midagi valin. Tiitel riba. Tiitel riba on siis vaata siin see osa. Ja selle võib ära peita. Stiili riba. Stiili riba oli siin üks väike riba oli, et mina seda eriti pole kasutanud. Ja külgribad, et kas külgriba siit näitame või näitame. Ja praegusel juhul ei ole siis nagu siin midagi meil suurt kaotada, kui me siin ära paneme, aga või vaata siis nii palju seal muutus, jah, et siin väike liikumine oli. Nüüd edasi on võimalik teha siis, näete siin kõik need mittevõrduse pildid. Mina ei ole ühegi töölehe puhul hakanud siit midagi muutma. Olen jätnud mu paiki väärtused kõik täpselt nagu nad on. Aga nüüd see viimane siin, näete, vaat siin on küll nüüd mõned kohad, kus tuleks tõenäoliselt mingid muutused teha. Kõigepealt nurgaühikud. Saab valida kas kraadi või radiaan. Et tavaliselt me teeme kraadi mõõdus. Radiaane me valime ka, aga valime siis, kui me räägime näiteks gümnaasiumi klassis, on trigonomeetrilistes funktsioonides. Et seda on võimalik näete siin muuta. Nüüd ma teen ühe pildi siia. Teen ühe. Ma panen enne kõigepealt, teen sellise asja, et panen siia ruudustiku. Siis ma liigutan, näete, tegelikult telestiku pole mulle asetas vajagi siin. Ja tekitan siia nüüd ühe täisnurkse kolmnurga. Vaatan, kui kiiresti mul siin õnnestu. Ja nüüd on lugu niiviisi, et ma tahan seda nurka siit mõõta. Ja loomulikult ma saan seda nurka siit mõõta, näete. Võtan kolme punkti abil praegu kas või. Näete, ja mul tuleb siis selline täisnurka tähis. See on rohkem nagu selline venelast õpikutes ja venelast töövihikutes on siis sellised märgid kandiline siin mõõta. Osalt on ka Ameerika ja ühesõnaga siis ingliskeelses kirjanduses selline. Aga kui meil see märke meeldi, me ei ole nagu harjunud sellega ja me tahame, et meil oleks selline ümar, nii nagu me oleme harjunud sellega, siis me võime, et nüüd on see koht, kus me võime siis seda muuta. Et läheme siis omaduste juurde. Vaatame, omadused on siis siin. Ja kui ma nüüd võtan siis siit, näete, täisnurga stiil ja valin nad sellise, näete, selle punkti. Nii, valin selle. Koordinaatidega nüüd on lugu, ma räägin koordinaatid ka ära ja muud asjad, et siis pärast võtan koristan selle teest ära. Kirjutatakse niimoodi, et punkt, punkti nimi, A võrdub ja no selge. Võib niimoodi panna ja võib ka nii panna. Et päris sellist tähistest nagu meil oleme või meil kasutame, sellist ei ole otsust. Pidevus sees väljas ei hakka seletama, ei ole hetkel tähtis. Edasi, parameetrid on sees, piirkonna parameetrid, aga mis see tähendab? Ei ole ka nagu vaja. Märke, ruut, suur või väike. Kiri on pannud 12 punkti, me võime seda siit muuta, aga seda saab muuta ka teise koha pealt. Ma panen 18 punkti peale. Näete kohe, näete siis, et mida hakkas siin juhtuma. See kiri läks, aga see kiri ei läinud. Ja? Nii et näete, selline asi juhtus siis siin. Keel pole tähtis ja neid asju ka meil ei ole tarvis muuta. Kui me tahame nüüd neid tekste, aga nüüd näete see täisnurk ja vaadake see täisnurka märk, näete tuligi selline, nagu me tahame. Nii et kui me tahame, et meil oleks selline punktiga, siis me teame, et kui meil on see kandiline, et tuleb siin alguses vaikimise meil on seal, siis võtame redigeeri. Võtame siis, näete, omadused ja võtame siit selle viimase ja siis vaatame, sõidame nüüd siin viirega üles ja täisnurga stiil ja näete, tuleb võtta siis see punkt. Nii et ma arvan, et see jääb teile ka meelde. Nüüd teised asjad ka suhteliselt kiiresti lasen üle praegu. Ei ole midagi näete uut. Sirge, lõik, etteantud pikkusega lõik, kiir. Murdjoon, vektor, vektorit lugeme siis gümnaasiumis ja rakenda vektorit antud punkti. Seda läheb vaja mõningat ülesandudes, aga see on nagu gümnaasiumi teen. Nüüd kõik need ristsirged, paralleelsed sirged, need on varasemasse ja tuttavad, sest varasemates versioonides on samamoodi. Edasi puutuja, on siis juba siin ka põhikooli lõputeema ja siis gümnaasiumis.
et kui ma nüüd teen sellise asja näiteks, et kaotan selle pildi siit eest ära vahepeal. Ja ma siis teen, panen siis faili, panen siis uus, nii et kaotan kogu selle võimalikult ära. Teljestiku viskan ka ära ja teen ringjoone siia. Noh, võite suvalise ringjoone. Ja nüüd ma näitan ka, et kuidas saab siis siin selle teksti suurust muuta. Nii et selleks läheb võimalused menüüsse ja paneme siit kirja suurus, nii et võimalused kirja suurus. Kui tahvlile näidata, siis ma soovitan, et ärge näidake väiksemalt kui 18 punkti. Ja kuna seda meil ilmselt vaja pole näete, siis selle me võime seda ära kaotada. Nüüd läheme ile ka siia, teeme ile parema nupuga klõpsu ja näita tähist. Nii, selle kaotame ära. Ringjoone võime paksuks teha, peale ja parema nupuga omadused ja nüüd valin siit stiili. Nagu mulle näita, kuna ma valisin arvutamissu. Ma paneme enam-vähem see keskele. Värv, see punane näiteks. Ja saime siis sellise punase ringjoone siia ja põdan ka punast värvi. Ja ma võin saada ka siin lohistada, nii et see võrrans näeb välja ringjoone võrrand. Nüüd on siis tehtud ja kui ma tahan nüüd puutuda, et siis vaadake, ma panen ühe punkti siia, kuhu, kliks või kuhu, punkt C. Ja nüüd ma lähen siis siia, näeb sellise nukupäeva puutuda ja võtan siis siit selle punkti ja teen klõpsu ringjoone. Nüüd tekis siis puutuja ringjoonel. Kui ma seda punkti nüüd liigutan, siis puutuja ka saab ise ka rupeb liikuma, nii et näete. Võin tekitada siis sellise asjas. Nii et, mis on lookus, ei ole hetkel meil oluline. Seda on võimalik endale uurida. Hulknurga puhul lihtsalt saab teha hulknurga, nii et näete. On siin ühe nelinurga ja ei hakka praegu nüüd punkti isegi õigesse kohta ajama siin. Edasi korrapärane hulknurk, muutumatu hulknurk ja vektor hulknurk, nii et neid saab ise praegu katsutada, aga ei hakka praegu seletama. Meil on põhjast vaja kas siis hulknurka või korrapärane. Kõik ringjoonega seotud funksioonid, ringjoone joonestamine, keskpunkt ja punkt, keskpunkt ja raadius, siis saab siin sirkliga mängida, aga idee poolest selle tarvis eriti ei ole. Ringi on kolme punktiga. Noh, see tähendab siis seda, näete, et kui ma võtan nüüd tasapinnalt mingit suvaliselt kolm punkti. Kahes punktis ilmselt see piisa, jah? Ja võtan kolm punkti. Siis läbi nende kolme punkti on mõningatel juhtudel võimalik ringi on joonestada, mitte alati. Kui need kolm punkti näiteks on ühe sirge peal, siis ei ole võimalik ringi on sealt joonestada. Aga praegusel juhul peaks nagu olema. Nii et ringjoone näete kaar või siis ringjoon kolme punktiga. Ja näete, siin saab abi kohe, et valige kolm ringjoone punkti. Ma valin siis selle punkti siit. Ja nüüd näete, kahe punktiga juba tekis, aga ta ei ole üheselt määratud. Ja nüüd panen siis näete, teeb lõpsusi, nii et sain ringjoone paika. Kolme punktiga võimalik ringjoone paika panna. Edasi saab teha kaart, mis pool ringi on. Kaare saab teha kaare kolme punktiga, nii nagu me tegime siis ringjoone kolme punktiga. Sektor, gümnaasiumi teema puhtalt jällegi ja siis ka. Või ka põhikoolis võib vaja minna, ainult juhul, kui me mingit töölehti teeme. Nüüd ellipsid ja hüperpoolid ei ole tähtis praegu. Küll aga nurk, see on siis nurga mõõtmine, ette antud suurusega nurk. Pikkus saab mõõta, pindala saab ka teisiti teada, nii et seda nuppu eraldi vaja ei ole. Sirge tõus võib vaja minna siis 8. klassis või õigemini 7. kus on see juttu siis lineaarfunktsioonist ja loomulikult gümnaasiumis. Nii, loendites praegu rääkima ei hakka, see on juba eraldi teema. Peegeldamised, nii et peegeldamine siis sirgest, punktist, ringjoones saab peegeldada. Saab pööret teha, lüket ja homoteetsust, nii et kõik tasandid teisendest on siin olemas, aga me neid loomulikult koolis ei kasuta. Õigemini meil on kooliprogrammis, selliselt nagu siis õppekavast välja visatud, nii et see peegeldamine kuidagi on meil jäänud.
Töötekstiga tuleb meil täiesti eraldi teema, aga ütle ära, et saab teksti kirjutada, saab pildi lisada, saab siis pliiatsiga kirjutada, võib teha vaba käega mingisuguse kujundi, ta andis mulle sellise lõigu, kas ma seda lõiku nüüd just tahtsin, on ise teema, ta nüüd sellist asja, seda mulle ei anna see, jah. Nii et see vaba, noh, nüüd selle ta tegi mul, ja kui ma nüüd väga kiiresti ei maksa hiirega siin sõita, muidu tekib see asja, et tekib laugud sisse, ma ajan need otsad kokku, nii et ei taha teha seda, et ma täpselt ütlen osalt, et ei oska vaata nüüd tegema, et väga keerulise kujundat ta just ei tee, aga miks ta seda ma ei tea. Mis on nüüd suhe, see on selline üks naljakas asi, et ta kontrollib, õigemini arvuti, programmis kontrollib, et kas kaks kujundud on pind võrdsed. Aga A ja B võrdsus iseenesest peaks tähendama, et kujundud on võrdsed ja nüüd me võime siis näidata näiteks, et kui ma võtan, ma teen sellise väikese asja, liigun see üles, et ma teen ühe hulk nurga, üks on ruut. See on nagu ruudu moodi, aga arvutus on seda võimalik kiiresti parandada, nii et näete ruut ja pindal on 4 loomulikult. Ja ma võtan nüüd teise kujundi, mille pindal on ka 4, aga teen siis niimoodi, näete, et võtan ühe sellise ristküliku siin. Võna pindal on 4 ja kui me nüüd siin allpool vaatame, siis näete, hulk on 2 ja hulk on 3. See 4 tähendab, et pindal on 4. Ja siin ei ole rohkem nüüd midagi teha, kui me tahame nüüd vaadata, et kuidas see nupp meil toimib, siis see suhte nupp, näete, valige kaks objekti. See on nüüd näete nii, et ma valisin selle nuppu, siit tegin klõpsu ja siis mulle see spikker ütleb ära. Ma valin selle kujundi ja valin selle kujundi. Nii. Ja näete, tekst tuleb selline, et neli nurk siis see, selline teine, on võrdsed. Sulgudes numbris on kontrollitud ja vaadake, see tegelikult tähendabki seda, et nii kujundid mitte ole võrdsed, vaid on pind võrdsed. Nii et siin on siis selline terminoloogia viga tegelikult praegu, et me kaks kujundid loomulikult oma ajal võrdsed ei saa mitte kuidagi olla, sest et kui ma võtaksin ühe kujundi, tähendab selle, ja hakkan liigutama, näete, siis ta ju teist kujundit ära ei katta. Ja täpselt vastupidi samuti, et ära ei katta järelikult võrdsusest on siin juttugi. Küll aga on teemaks siis hoopiski pind võrdsus. Nii, eelviimane näete liugureid lähme tarvis märke ruutu. Ja neid kahte asja me ei kasuta, see on meil juba siis selline uue taseme teema. Et nuppude sisend väljad ja muud asjad. Ja siis see lugu siit näete, väga tähtis lugu. Liiguta graafikavaadet, nii et kui me tahame seda graafikavaadet liigutada, siis me peame eelnevalt tegema klõpsu siin ja näete, saame liigutada. Edasi suurenda vähenda. Nii et paneme siit siis maada liiguta. Et see on siis selline asi, et ma saan siis mõningaid pilte teha suuremaks väiksemaks. Näita ja peida. Seda me siis kasutame mingil hetkel edasi näita ja peida tähist, aga näete, see on nüüd see asi siin tegelikult. Eraldi nuppu siin vaja pole selleks. Ja kui ma näete siin nüüd ära peidan midagi, siis näete, see kuu täht kadus kaob ära. Ma seda peitu lihtsalt, aga ta ära ei kao kuhugi. Ja kustutamine tähendab siis seda, et näete, ühe liigutusega sain sellest nelinekast lahti ja saan endast objektidest niimoodi. Et see on siis selle, et on võimalik ka niimoodi teha. Nii et see oli siis nüüd selline jutt siis nendest võimalustest, et millised nupud siis näetame siin ja nüüd meil siin on siis. Ja tegelikult tuleks vaadata üle veel siis näete, et me oleme nüüd vaadanud üle siit osa asju. Aga näete, selle me vaatasime üle, redigeerijalt vaatasime ka vaade, algebra vaade
on siis see, mis on siin kirjas. Arvutustabeli vaade on näete selline asi, et me saame siia tekitada siis arvutustabeli. Ja noh, näiteks ma kirjutan siia näiteks, et 4 ja siia panen siis 4,1. Loomulikult on komasame punkt. Ja siia ma tahan tema ruutu saada nüüd. Siis ma loomulikult võin arutada peast, eks ole saata aru, aga ei ole kõrilist mõtet. Siis ma kirjutan, et see võrdub siin siis, võrdub näete A1 korda A1, aga nii, et ma kirjutan praegu sellise imeliku kombel, aga kõige lihtsam oleks võinud panna A1 ruudus lihtsalt. Näete, tuleb 16. Ja nüüd, kui ma näete, tegin sellise asja, nüüd ma hakkan seda alla poole nihutama, siis praegu ma kustan kõik ära, et idee poolest saab tekitada siis sellise asja, et ma võtan näiteks siia 4 ja siia võtan 4,1 ehk 0,1 sammuga. Ja kui ma seda teen, siis ma praegu mõtlen, et kaovad kõik ära, mul on siin kusuta see, et aga see on nagu eraldi teema, et aga siin arvutustabel on meil olemas igal juhul. Edasi on olemas selline asi, et ma saan siin vahendada võrrandeid ja võrratusi ja siis võrrandisüsteeme, aga pigem ma soovitan siis kas virist kasutada või midagi sellist, aga kui võib ka seda teha. Ja nüüd on küsimus, kuidas sest lahti saame. Jah? No rist, siin paneme risti peal kinni ja kogu lugu. Edasi graafika vaated. Konstruktsiooni protokoll, seda me vaatame siis joonisega klaviatuur. Klaviatuuri võib tarvis minna siis, kui te kasutate puutu lahtlut. Et näiteks, et kui lähete siia, teete iirega siin lõpsu, ja siis kirjutate näiteks, et noh, me kirjutame siis siia. Paneme siis näiteks sõna sirge, tahame kirjutada. Ja näete, siis tulema siin kus pikker ette, valime siis sirge ja punkti punkt. Kahe punktiga määratud sirge. Nii et klaviatuuri saab kasutada, aga seda tavaliselt arvutis vaja ei lähe. Ma ütlen personaalarvutis või läpakas, aga kui on puutu lahti, siis küll. Konstruktsiooni protokoll sellest oli juttu, siis et tuleb edasi võimalused. Väärtusdefinitsioon kesk. Ümardamine on tähtis selle koha pealt, et kui me teeme mingi joonis, me tahame siis tulemust näha, et vaatame, missuguse täpselt me jätame. Tähistamine joonistiga seotud, kui meil on automaatne, vaikimis on automaatne sees, siis see tähendab seda, et nii kui me ükskõik missuguse joonise teeme, näete, kui tuleb kohe juurde siia tähised. Aga mõnikord me ei taha neid. Et siis peab vaatama, et kuidas siis oleks võimalik sellest lahti saada ja näete tähistamine. Sel juhul ma teen nii, et mitte ükski uus objekt. Teen uue sirge siia. Palun väga näete, ei tule enam ühtegi tähte juurde. Nii et mõnikord kui tähed on maru tüütud ja pärast endast lahti saamine on omaette teema. Pigem siis panna neid tähti sinna hiljem siis juurde. Edasi kirjasuurus. Kirjasuurus on väga tähtis asi, et kui te hakkate lastele näitama tahkli peale midagi, siis loomulikult peab kirjasuurus valida selline, et pilt oleks mõnus vaadata. 12 punkti kirjad kahtlemata ei ole. No näete ise, kui hakkab seda ise juba siin arvutis tööd teha, on paras piin. Aga kui hakkate nüüd veel tegema sellist asja, et hakkate siin lastele näitama näiteks projektori abil tahki peale, siis saate aru seda teksti keegi ei loe. Ja väldime siis seda nii, et paneme siis selle kirja suuruse sellise viisaka. Mina soovitan 16-18. Võib ka suurema panna, aga suurema tekstiga tekib see lugu, et siis tekst nagu domineerib jälle pildi üle, nii et aga seda pead ise vaatama, aga kuid no 16 vähem kindlasti mitte. Edasi keel, keele saame panna niimoodi, et meil on ta siis eesti keel, näete siin siis praegu läks me siin pärast ära keel ja näete siis Estonian, eks ole ehk eesti keel. Mõnikord mõnigi laps võib-olla arvutis seal arvab, et teeb nalja, siis ta paned kreeka või heebra keele, et selle tagasi muutmine käib siis siit. Et ei maksa siis
väga ärrituda, kui seal mõni õnglane on mingi nalja jälle teinud, et näitate lihtsalt, et oskab tagasi panna. Lisavõimalused, jällegi näete kraadid, täisnurk on siis niimoodi paigas, nii et mõnda asja mitmes kohas teha. Ja noh, see on selline asi, et siis jällegi näete, tuleb see korra rahulikult läbi vaadata. Salvestas ette, et see tähendab seda, et siis kui me oleme siin sätteid muutnud, me võime ka salvestada, et järgmine kord, kui võtame tühja lehe lahti, et ongi siis nende sätetega näiteks, et meil on praegu siin täisnurga stiil on paigas, et kui ma nüüd panen siia salvestas ette ja võtan siia uue, et kas soovite salvestada, ma neid sirgeid ei taha osutada, siis panen ära salvesta. Ja nüüd, kui ma panen, teen siia ühe uue hulknurga, vaata, mis nüüd juhtub, et kas meil see täisnurk jäi meelde või jäänud. Nii. Ja nurk, ma ei pea võtma kolme punktiga, võin võtta ka kahe lõiguga. Siis näete, palun väga, eks ole, on meil täiesti olemas, et täisnurk on selline. Et, aga siis peab panema loomulikult see halvesta sätted. Edasi tööriistad. Üldse soovitan, et mitte seda puutuda, kui olete juba ise midagi juurde õppinud, et oskate uusi tööriistu luua, siis on teine teema. Aken võib uusi akna avada ja abi. No see abiga nüüd ongi see asi, et kui tahate õpetuste juurde minna, siis aga need on valdavalt kõik inglise keeles, vähemalt selle GeoGebra 4.4 kohta. Ja siin on olemas seal siis videod. Näete, siit saab valida siis erinevaid teemasid, et mille kohta te tahate siis abi. Noh, näiteks on näidatud, kuidas ruutu konstrueerida või siis kolmnurka, kuidas siis leida keskpunkti ja palju, palju muid asju. Aga see eeldab sellist hästi triviaalselt inglise keele oskust, et mina pole ka ühtegi päeva inglise keelt õppinud, aga ma suudan jälgida seda, et milles siis jutt on ja mis seal siis toimub. Et see on siis nüüd esimene selline poole tunnine jutt, natuke pikem, nendest asjadest, millega me saame siis tööd teha, nii et näeb tegame midagi veel tõsist ei teinud. Nii et sellega on nüüd see meie esimene tunni osaga lõppenud ja siis läheme juba konkreetselt asjad juurde, kuidas siis teha jooniseid. Ma loodan ka, et see on ka teile kõik tuttav, aga mõningad asjad vaatame siis üle ja vaatame ka uusi asju. Nii et kohtume siis järgmises videotunnis juba.